מיר פיין און גוט, אונז האלט מיר דא דף קי"ד עמוד א', לעילוי נשמת חיים אברהם שלום ירוחם בן ישראל דוד, און ס'איז דא איינער פון אונזערע חברים וואס האלט מיט live יעצט פון סינגאפור, דער אייבערשטער העלפן זאל האבן א גוטע trip, אים מיט די קינדער מיט די גאנצע משפחה זאל הנאה האבן, און אבער די עיקר איז אז היינט איז דא א מציאות פון אידן וואס וואס זענען יא וואס מען פארט אין די גאנצע וועלט און מען לערנט, מ'איז מקדש די פלאץ, כ'ווייס נישט דער מנוול וואס האט געבויט דעם airport דארט, האט אינזין געהאט אז גייט קומען א איד דארט לערנען תורה, דער רמב"ם זאגט אין הקדמה צו פירוש המשניות אז אמאל א מענטש בויט א, יא א מענטש בויט א גאנצע פאלאץ, א מענטש בויט א גאנצע געביידע, און וויפיל workers include, וויפיל משוגעת'ן ס' include, אלץ כדי איינמאל זאל אדורך walk ן א חכם און ער זאל זיצן אונטער די דאך און הנאה האבן. so די אייבערשטער האט מסבב געווען אז טויזענט מענטשן זאלן בויען און טוען און מאכן פאר איין איינער דאס איז דא סינגאפור מיליאנען מיליאנען מענטשן פליען דארט אדורך כדי איין אינגערמאן זאל דארט זיצן מיט א גמרא און לערנען. ס'איז א מורא'דיגע זאך. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף קי"ד עמוד א' תנו רבנן, בחלב אמו, ס'שטייט אין די פסוק לא תבשל גדי בחלב אמו, אז מ'טאר נישט קאכן א גדי אין די מאמע'ס מילך, איז אין לי אלא בחלב אמו, בחלב פרה ורחל מנין, נו, איז איז פיין, חלב אמו מיינט אז א גדי און ציגן מילך, פיין, איז א גדי און ציגן מילך, דאס איז דאס דאס טאר מען נישט, דו הערסט? פיין. אבער וויאזוי ווייסטו אז מ'טאר אויך נישט אין א קיענס מילך אדער אין א שעפסעלעס מילך? אמרת קל וחומר, מה אמו שלא נאסרה עמו בארבעה נאסרה עמו בבישולו, פרה ורחל שנאסרה עמו בארבעה אינו דין שנאסרה עמו בבישולו? אה, זאגט די גמרא, בעצם איך דארף נישט האבן קיין פסוק. איך דארף נישט האבן קיין פסוק. יא, ווייל די גמרא basically גייט אריין lead ן אין א פסוק. די גמרא שטעלט אפ א second פאר די גמרא איך דארף נישט קיין פסוק, איך קען עס וויסן anyway בקל וחומר. מה דאך אמו, וואס איז נישט דא ביי ארבעה, יא meaning די ארבעה איז די איסור צו צווישן צו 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 pair ן און mate ן איין בעל חי מיט א צווייטע אפילו זענען ביידע כשר. so איז דא א איסור אז so א גדי מיט אמו איז נישט דא די איסור ווייל ביידע זענען ציגעלעך. אבער אויב און ממילא ציגעלעך איז נישט דא קיין פראבלעם, און אפילו עס איז נישט דא די פראבלעם פון ארבעה נאך אלץ איז דא א איסור פון בשר בחלב, קל וחומר א פרה מיט א כבשה וואס זיי איז יא דא א פראבלעם פון ארבעה, איז דאך אוודאי זיין די פראבלעם פון לא תבשל. זאגט די גמרא, תלמוד לומר בחלב אמו. אה, האסט א פסוק, זאגט די גמרא, ולמה לי קרא, הא אתיא לה, כ'האב דאך א קל וחומר. אמר רב אשי משום כדמאי מקרא דידי נפיחא. זאגט די גמרא ווייל מ'קען אפפרעגן דעם קל וחומר. מהיכא קא מייתית לה מאמו, מה לאמו שכן נאסרה עמו בשחיטה. תאמר בפרה שלא נאסרה עמו בשחיטה, תלמוד לומר בחלב אמו. זאגט די גמרא, די מאדעל איז נישט גוט. פארוואס? ווייל ביסט גערעכט. גדי האט א מעלה אז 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 ס'איז נישט אסור בארבעה, אבער אמו איז דאך דא אן אנדערן איסור פון אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, איז אויב גייען מיר מאכן די זאך אז דאס וואס האט א אנדערע איסור איז מער א סיבה אדער ווייניגער סיבה צו אסר'ן, עס איז זאגן פונקט פארקערט, קען זיין גדי איז ווייניגער א סיבה צו אסר'ן, מה גדי וואס איז דאך דא א איסור פון אותו ואת בנו, און ממילא איז דאס limited. יא, איז וועגן דעם, וועגן דעם האט די תורה געגעבן נאך א איסור פון בישול בשר בחלב. מה שאין כן, פרה וכבשה וואס האבן נישט די איסור פון אותו ואת בנו, וועלן אויך נישט האבן די איסור פון בשר בחלב. און ממילא, דו וואלסט נישט געקענט מרבה זיין פון א קל וחומר, פון א קל וחומר פון ארבעה, ווייל דו וואלסט געקענט ממעט זיין פון א קל וחומר פון אותו ואת בנו. און ממילא ביסטו stuck. האסט איין קל וחומר פון אותו ואת בנו זאגט אז ס'איז דווקא א ציגעלע, האסט איין קל וחומר פון ארבעה וואס זאגט אז ס'איז אויך א קי, איז בין איך stuck, וועגן דעם דארף איך א פסוק בחלב אמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. די שאלה איז ווי אזוי חלב אמו איז איבעריג. איז דאס איז דא א לאנגע לאנגע רש"י אויף דעם. ווייל לכאורה איז נישט איבעריג. אבער okay. רש"י ווייסט פארוואס. okay. זאגט די גמרא ווייטער, תניא אידך, בחלב אמו, אין לי אלא בחלב אמו, בחלב אחותו הגדולה מנין. וויאזוי ווייסטו אז ס'איז נישט נאר אמו ממש? וויאזוי ווייסטו אז ס'איז א אנדערע ציגעלע אויך, אזוי ווי אחותו? אמרת קל וחומר מאי אמו שנכנסה עמו לדירה לא תיאסר נאסרה עמו בבישול, אחותו שלא נכנסה עמו לדירה לא תיאסר, אינו דין שנאסרה עמו בבישול. יא. איין מינוט. אה, זייער גוט רשי פרעגט די קשיא. כ'פארשטיי נישט וואס דא גייט פאר. כ'האב נישט קיין מושג וואס דא גייט פאר. גיב מיך א second. יא יא, אבער די שאלה איז וועם רעדט מען דא פון? מען רעדט נישט פון א מאמע, מען רעדט נישט פון א שוועסטער, דאס איז די פראבלעם. פראבלעם איז מען קען נישט רעדן פון א שוועסטער דא, ווייל די גאנצע קל וחומר שטימט נישט, ווייל די שוועסטער איז אויך נכנס עמו לתעשה. ווער איז דער אחותו גדולה? עס קען נישט זיין א ציגעלע. ווייל די ציגעלע איז פונקט אזוי נכנס לדירה לא תעשה ווי די מאמע. עס זעט אויס ווי רשי וויל דא זאגן אז ס'מיינט א קי. זעט אויס ווי רשי זאגט אז ס'מיינט א קי. די איינציגסטע פראבלעם מיט דעם איז אז די קי האט מען דאך שוין גע settle ט פריער. יא? איין מינוט. רשי לערנט אז מ'רעדט פון א פרה דא. און וואס איז מיט פריער? so אחותו גייט מיינען א א בהמה טהורה וואס איז גדולה, וואס איז א גרעסערע, כאילו די גרעסערע שוועסטער. אזוי אזוי זעט אויס. און נאכדעם וועסטו זען די גמרא וועט זאגן אחותו קטנה, ווער איז אחותו קטנה? אחותו קטנה גייט זיין א שעפסעלע, ווייל דאס איז אחותו נאר א קטנה. אזוי לערנט רשי, אזוי זעט אויס על כל פנים יעצט. די איינציגסטע פראבלעם איז איך פארשטיי נישט פארוואס וואס איז מען פריער. אה, דאס איז פריער, איך בין מסכים, זעסט אונז זעמיר ביידע אויף די זעלבע page. אה, ומהאי קרא גופיה דריש, ותנא אחרינא, ולישנא הוא דשני. אה, okay, זייער גוט. זיי, רשי זאגט בעצם אז, זעהן, מ'לערנט עס ארויס אין די זעלבע פסוק. so דאס איז א bunch פון תנאים וואס לערנען די זעלבע הלכה, נאר זיי קומען אן פון א אנדערע כיוון. so די ערשטע האט געזאגט פרה ורחל וחלב אמו. תניא אידך, א אנדערע ברייתא וואס deal ט מיט די זעלבע פראבלעם. און ער deal ט מיט דעם אזוי, חלב אמו, איינער חלב אמו, וחלב אחותו גדולה מנין, ווער איז די אחותו גדולה פון א בהמה פון א ציגעלע? א קי, וואס איז אויך די בהמה טהורה, איז ער גרויס און ריזיג, איז אחותו גדולה מנין, אמרת קל וחומר, מה אמו, שנכנסה עמו לדירה לא תיאסר, אז די מאמע, וואס הייסט בעצם איין מין מיט די ציגעלע, פארוואס? ווייל מעשר געבט מען ביידע זענען מעשר צוזאמען, יא זיי, מעשר דארף קען מען דאך נאר נעמען פון איין מין אויף אמאל, און א מאמע מיט א קינד גייען צוזאמען אריין אין די סטאדע און מען געבט זיי מעשר צוזאמען ווייל זיי זענען איין מין. און נאך אלץ נאסרה עמו בבישול, אחותו, א קי, שלא נכנסה עמו לדירה לא תיאסר, א קי מיט א ציגעלע קענסט נישט נעמען מעשר צוזאמען, ממילא איז א אנדערע מין, איז אויב מען האט גע'אסר'ט די זעלבע מין איז אסר'ט מען זיכער א אנדערע מין, אזוי ווי לא תחליף בשבחים היו יחדיו, לא תחליף בשבחים היו יחדיו אדער כלאים, זעסטו די קאנצעפט אז זאכן וואס זענען צוויי אנדערע מינים טאר מען נישט מישן, איז אויב עפעס וואס איז די זעלבע מין טאר מען נישט מישן, איז קל וחומר עפעס א אנדערע מין טאר מען זיכער נישט מישן. איז איינער דער שעשה מבישול תלמוד לומר בחלב אמו. זאגט מיר ר' אמר גרא אז ס'לאך האט געברענגט א גוטע א גוטע קל וחומר פון נכנס לדילי סאסע. אמר רב אשי משום דקל דמי מימי קרא דינא פרחה, מאי איך כמייס למה אמו. מאי איך כמייס בשחיטה. טאמער חז ל איז בשחיטה. איז די גמרא די זעלבע תירוץ ווי פריער, אז פונקט אזוי ווי דו קענסט ברענגען פון נכנס לדילי סאסע, פונקט אזוי ווי דו קענסט ברענגען פון הרבעה, קענסטו אויך ברענגען פון פארקערט פון עושה את בנו. און ממילא ביסטו stuck, איז אויב אזוי דארף מען די פסוק תלמוד לומר בחלב אמו, אשר אחותו גדולה א קי, אחותו קטנה מנין א שעפס, ווי ווייסט אז א שעפס טאר מען נישט, אתי מבינייהו, זאג מיר איך ברענג פון א צד השווה, א צד השווה פון אמו, דהיינו דעם ציגעלע, און אחותו דהיינו דעם קיעלע, זאגט די גמרא, מאי תיתי, זאגט די גמרא קענסט ברענגען פון איינע פון די צוויי, אזוי, עסטו זאגן תיתי מאמו, זאל מען ארויסלערנען א שעפסעלע פון א ציגעלע, מה לאמו שכן נאסר עמה בשחיטה, און קען זיין נאר וועגן דעם, אבער א שעפסעלע וואס איז נישט נאסר עמה בשחיטה וואלט נישט געדארפט זיין אסור, זאגט מען okay, אחותו גדולה תוכיח, א קי וואס איז נישט נאסר עמה בשחיטה איז אויך אסור אלץ בישול, איז אויב אזוי עסטו ארויסלערנען פון דעם, זאגט די גמרא ניין. מה לאחותו גדולה? שלא נכנסה עמה לדירה תעשה. דו ווייסט פארוואס א קי איז אסור? ווייל א קי איז א אנדערע מין, אזוי ווי כלאים, אזוי ווי שובך מה יחדיו. מה שאין כן א שעפס, וואס א שעפס איז יא נכנס עמה לדירה תעשה, דאס מיינט אז מען נעמט מעשר, קען זיין פינף שעפסעלעך און פינף ציגעלעך, איז אויב אזוי איז בעצם א שעפסעלע האט ביידע מעלות. מצד אחד איז עס איין מין, עס איז נכנס עמה לדירה תעשה, מצד שני די פראבלעם פון אותו ואת בנו איז נישט דא, איז אויב אזוי זאלסטו זיכער מעגן עסן בשר בחלב פון lamb chops מיט פיטער, מיט ציגן פיטער, יא. זאגט די גמרא אמו תוכיח, וחזר לדין לא ראי זה ולא ראי זה ולא ראי זה ולא ראי זה, הצד השוה שבהם, שהיא בשר, ואסור לבשל בחלב, אף אני עובר חזק קטנה, שהיא בשר ואסור לבשל בחלב. די גמרא שכוח. אי הכי לאמיר צוריק גיין צום קי. אחותו גדולה נמי תיתי מבינייהו. איז אויב אזוי קענסט דאך מאכן די game פונקט פארקערט. קענסט זאגן אז די קי ווייס איך נישט און איך גיי ארויסלערנען די קי פון די שעפסעלע מיט די ציגעלע. זאגט די גמרא די קי און די שעפסעלע זענען די זעלבע מחותנים. ביידע פון זיי ער ביידע האבן נישט אותו ואת בנו. ביידע האבן נישט אותו ואת בנו. ביידע איז נישט דא די איסור פון אותו ואת בנו. און יא אבער די קי האט א ענין פון נכנס אינו נכנס עמה לדירה תעשה. אבער אפשר איז דא הרבעה כאילו, הרבעה אפשר. רשי מישט זיך מיט וואס אונז מישערן זיך. אבער האט נישט מיין תירוץ. so רשי האט נישט ליב מיין תירוץ. אה, זייער שיין. כ'האב נישט געזען רשי'ס תירוץ, כ'האב געזען רשי ברענגט רבי יוסף טובי' און איך בין געווארן excited. און רשי מיין איך האט ליב זיין פשט, יא. רבי יוסף טובי' איז א חבר פון רשי, געשריבן אסאך פיוטים. בדרך כלל, anyway נישט יעצט. אבער ס'איז שיין צו זען אז רשי אליין ברענגט, תוס' ברענגט אים אסאך מאל, אבער רשי ברענגט נישט אזויפיל. anyway, דער רשי מישט זיך געפערליך. איז די גמרא, אי הכי אחותו נמי, אחותו גדולה נמי תיתי מבינייהו, זאגט די גמרא אין הכי נמי. אלא בחלב אמו למה לי, מיבעי ליה לכדתניא. בחלב אמו אין אלא בחלב אמו. היא עצמה בחלבה מנין. וויאזוי ווייסטו אז דו טארסט נישט נעמען א ציגעלע אדער א קיעלע און קאכן אין איר אייגענע מילך? גמרא, אמרת קל וחומר. מה במקום שלא נעשה פרי עם פרי בשחיטה, נעשה פרי עם האם בשחיטה. מקום שנעשה פרי עם פרי בבישול, אינו דין שנעשה פרי עם האם בבישול. okay, וואס איז די קל וחומר? קל וחומר איז אזוי. so בעצם ער קוקט אן די, ער קוקט אן די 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 מילך און די baby אזוי ווי צוויי פירות, יא? די מאמע גיבט פירות, וועלכע פירות גיבט זי? זי גיבט צוויי מיני פירות, פלייש און מילך. איז די babies טאר מען נישט קאכן איינער מיטן צווייטן. די פלייש מיט די מילך טאר מען נישט קאכן איינער מיטן צווייטן. זאגט ער אזוי. מה דאך במקום וואס שלא נעשה פרי עם פרי בשחיטה, וואס איז נישט דא קיין פראבלעם פון פרי עם פרי ווען בשחיטה, יא meaning צוויי קינדער פון א קי מעג מען שעכטן די זעלבע טאג, טאר נישט שעכטן די קינד מיט די מאמע, איז אזוי זאגט ער אזוי בשחיטה, מה דאך בשחיטה, וואס דארט איז נישט דא קיין פראבלעם פון שעכטן ביידע ביידע situations יא, איז מה איז אזוי מה מה במקום שלא נעשה פרי עם פרי וואס דאס איז בשחיטה איז נעשה פרי עם האם. זאגט ער אזוי, basically זיין point גייט זיין איז אז אז די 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 פרי עם האם איז מער חמור ווי די פרי מיט די פרי. ווי גייט ער עס מוכיח זיין? ער גייט זאגן אזוי, יעצט מיט די פרי מיט די פרי האב איך צוויי מינים, איך האב צוויי babies, איך האב די בשר בחלב, יא, זיי זענען ביידע פירות. זאגט ער אזוי, ווען ס'קומט צו שחיטה, איז דא א איסור פון שעכטן צוויי קינדער די זעלבע טאג? ניין. אבער די קינד מיט די מאמע די זעלבע טאג? יא. so די קינד מיט די מאמע איז מער חמור ווי די קינד מיט די קינד. beautiful. איז יעצט, בישול. מען מעג קאכן די ביידע קינדער, די מילך מיט די מיט די ציגעלע? ניין. איז אויב אזוי טאר מען זיכער נישט קאכן די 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 פרי מיט די מיט די אם. ווייל ווען ס'קומט צו שחיטה איז פרי עם האם מער חמור ווי פרי עם פרי. right? ווען ס'קומט צו שחיטה, צוויי צווילינג מעג מען שעכטן די זעלבע טאג, זיי זענען פרי עם פרי. אבער די פרי עם האם טאר מען נישט שעכטן די זעלבע טאג. איז ווען ס'קומט צו בישול, וואס דארט אסר'ט די תורה פרי עם פרי, די תורה לאזט דיך נישט עסן די גדי מיט די חלב אמו, וואס זענען ביידע פרי עם פרי, איז קל וחומר טארסט נישט קאכן די פרי עם האם. כ'ווייס נישט דו מאכסט funny faces. דו מאכסט יא. וואס פארשטייסטו נישט? מ'קען אויך רעדן נישט פון דעם, מ'דארף נישט רעדן פון מילך, מ'קען רעדן די פלייש מיט די פלייש פון די מאמע. ווייל דו זעסט אז די תורה אסר'ט, ניין ווייל די תורה אסר'ט, ווייל די תורה רעדט נישט פון אזא זאך. איך רעד נישט פון invent ן א חידוש מעצמו, איך זאג איינמאל ס'עקזיסט אין די תורה א איסור פון לבשל גדי בחלב אמו, דארף איך נאך א פסוק אדער קען איך יענץ נוצן און זאגן קל וחומר לבשל האם בחלב אמו? די גמרא ברענגט די גמרא א פסוק. גמרא למה לי קרא אתיא לה. אמר רב חדא בר אמי משום דאיכא למימר, סוס בן סוסיא אחי פרידא יוכיח שאסור פרי עם פרי ומותר פרי עם האם. זאגט די גמרא, כ'האב א פאטענט. וואס איז די פאטענט? so וואס איז די פאטענט? די פאטענט איז אזוי, די פאטענט איז אז איך קען דיך אפפרעגן, איך גיי דיך ברענגען אן example ווי ס'איז אסור פרי עם פרי, עס איז מותר פרי עם האם. וואס איז דאס? דא איז דא אסאך שומרים חמור יחדיו, איז דא די מעשה אז ס'איז דא, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא א פערד, ס'איז דא א מיתת פערד, אז די מאמע איז א פערד די טאטע איז א חמור, און זיי האבן געהאט א baby, ארי לאכט ווייל ס' describe ט האלב פון זיינע friends, איז די מאמע איז א פערד און די טאטע איז א חמור, יא? יעצט זיי האבן געהאט א baby, וואס איז די baby? א פערד. אויב די מאמע איז א פערד איז די קינד א פערד, ס'איז בכלל א יסוד, קוק ארום, איז דאס איז way too exciting פאר ארי, איז יא איז איז די קינד א פערד, איז די קינד האט א ברודער, די קינד האט א ברודער, אויך א פערד, אבער די פערד די ברודער איז א pure bred פערד, ער איז אביסל קאמפלעקס פון די טאטע זייט, אבער נאכדעם איז דא איינער וואס איז א פערד פון ביידע זייטן, יא, so ער איז א pure bred פערד, די ברודער איז אזוי, זאגט די גמרא אז די קינד, די קינד, לאמיר זען, לאמיר זען, סוס בן סוסיא, אחי פרידא, אחי פרידא, יוכיח. שאסור פרי עם פרי, ומותר פרי עם האם. so, יא, זייער גוט. so די mule, ס'איז דא די צוויי קינדער. ס'איז דא צוויי קינדער. איז דא א mule, איז דא א פערד. ביידע, ביידע זענען די קינדער פון די מיתת פערד. יא? so יעצט אזוי. יעצט, די פערד, די pure bred פערד, ער איז מותר באמו, ווייל זענען ביידע פערד. און ער איז אסור באחותו. ווייל ס'איז א פרידה. זאגט די גמרא, און ממילא זיך דיין יסוד איז נישט אמת, ווייל ס'איז דא אמאל וואס פרי עם האם איז מותר און פרי עם פרי איז אסור. דו ווילסט זאגן אז יעדע מאל דו ווילסט זאגן אז פרי עם האם איז מער חמור ווי פרי עם פרי, זאג איך דיך אז ס'איז נישט אמת. ס'איז דא אמאל וואס פרי עם פרי איז מותר, I'm sorry, פרי עם האם איז מותר, און פרי עם פרי איז אסור, ווייל די סוס מיט די פריידע, ביידע די קינדער פון די מיסיס פערד, זיי איינער מיטן צווייטן זענען אסור ווייל זיי זענען צוויי אנדערע מינים ווייל ער איז א סוס און ער איז א פריידע, מה שאין כן די פרי עם האם איז מותר. איז אויב אזוי איז דיין דיין קל וחומר אז פרי עם האם איז מער חמור ווי פרי עם פרי נישט אמת, ווייל איך וועל געבן אן example ווי פרי עם פרי איז מער חמור ווי פרי עם האם. זאגט די גמרא וואס דרייסטו א קאפ? גמרא יעצט דרייסטו א קאפ. התם זרע אב הוא דקא גרים, דהא פרד בן סוסיא אחי פרידה יוכיח. שמותר פרי עם פרי, וואס איז פרי עם האם? יא, זאגט די גמרא, ביסט א גרויסער חכם. פארוואס? נעם דיין case וואס דו האסט יעצט גערעדט פון. focus נישט אויף די פערד, focus, קוק עס נישט אן אויף די פערספעקטיוו פון די פערד, קוק עס אן אויף די פערספעקטיוו פון די פריידע. די פריידע, וואס איז די מעשה מיט די פריידע? די פריידע איז מותר, נו מיט וועם איז די פריידע מותר? ניין, פריידע איז נישט מותר מיט די מאמע, די מאמע איז א פערד. וואס? דא פרד בן סוסיא, so מ'רעדט נישט פון, דא רעדט מען פון א זכר, right? קוק אן דעם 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 זכר, די פרד, יא? איז די פרד בן סוסיא אחי פריידא, ער איז מותר פרי עם פרי, ער איז מותר פרי עם פרי, ווער איז די פרי וואס ער איז מותר מיט? זי איז נישט קיין פריידא. יא, יא, so ער האט א שוועסטער א פריידע, איז זי מותר פרי עם פרי, וואס איז פרי עם האם? זאגט די גמרא, ס'איז נישט דא א ענין פון חמור און נישט חמור, עס איז א אנדערע מין, און אויב עס איז א אנדערע מין, והא ראיה איז א אנדערע מין, ווייל ער איז אסור מיט זיין אייגענע מאמע. יא מיני, דאס האט געברענגט א גרויסע ראיה אז יענער איז מותר מיט זיין מאמע. יא אבער ער איז אסור מיט זיין מאמע, עס איז א אנדערע מין. איז אויב אזוי די factor דא איז מין, די factor איז נישט פרי עם פרי און פרי עם האם, עס איז א אנדערע factor בכלל. מען רעדט מען רעדט מען רעדט פון דיין נושא יעצט. גמרא אלא אמר מר בריה דרבינא משום דאיכא למימר עבד בן שפחה אחי משוחררת יוכיח. so א עבד בן שפחה, so אונז קען מיר די הלכה, וואס איז די הלכה? די הלכה איז אז א עבד כנעני טאר נישט חתונה מיט א איד, לעצטע וואכעדיגע פרשה, לא יהיה קדוש מן הישראל לא תהיה קדושה מן ישראל, טאר נישט חתונה מיט א איד, אבער זיי מעגן חתונה האבן עבדים איינער מיטן צווייטן, אויב מ'איז משחרר א עבד ווערט ער א ישראל גמור, so דא האסטו, okay די גמרא קען ענטפערן אז ס'נישטא קיין חיות צו עבדים, זאגט די גמרא אז לאמיר גיין דעם family tree, די מאמע איז א שפחה, די מאמע האט צוויי קינדער, איינער האט מען אויסגעלייזט, איינער האט מען נישט אויסגעלייזט, און די הלכה איז אזוי, לאמיר זען, עבד בן שפחה אחי משוחררת, מען האט משחרר געווען דעם שוועסטער, אסור פרי עם פרי, איז די ברודער מיט די שוועסטער טארן נישט חתונה האבן, פארוואס? ווייל ער איז א ישראל, I'm sorry, זי איז א ישראלית און ער איז א עבד, און מותר פרי עם האם, אבער די עבד מעג יא חתונה האבן מיט זיין מאמע, פארוואס זענען ביידע עבדים? זאגט די גמרא, התם גט שחרור הוא דקא גרים, דהא עבד בן משוחררת אחי שפחה יוכיח שמותר פרי עם פרי ואסור פרי עם האם. זאגט די גמרא די זעלבע זאך ווי פריער, דו קענסט ווען איינמאל ס'אינוואלווד אנדערע factors, ווען ס'איז נישט pure פרי עם פרי פרי עם האם situations, אזוי ווי לאמיר זאגן אותו ואת בנו, אותו ואת בנו איז א איז א פרי עם האם סוגיא, right? נכנסה לדירה לא תיאסר, ס'איז א פרי עם האם סוגיא. און אותו ואת בנו. דאס זענען בעצם'דיגע זאכן, אן קיין external factors. אבער איינמאל דו הייבסט אן רעדן פון פריידא וזרע אב קא גרים, איינמאל דו הייבסט אן רעדן פון א משוחררת וואס איז א שטר שחרור קא גרים, איז דעמאלטס האט נישט קיין שייכות, דעמאלטס ווען דו ביסט משחרר די אנדערע מענטש, וועסטו זען אז דעמאלטס פרי עם האם איז איסור און פרי עם פרי איז מותר, אדער vice versa, ממילא עס האט גארנישט מיט פרי עם האם per se, עס האט צו טון מיט ווי די שחרור איז געלאפן. יא, די גמרא, יא, פרי עם האם פרי עם פרי עם האם, אלא אמר רב אידי בר אבין גייט try ען א אנדערע מעשה, משום דאיכא למימר כלאי זרעים יוכיח, כלאים יוכיח שאסור פרי עם פרי, ומותר פרי עם האם. וואס איז געשען דא מיט די כלאי זרעים? אה, זייער פשוט. לאמיר זאגן דו האסט איינגעזייט כלאי כרם. ס'איז איינגעזייט, האסט איינגעזייט כלאי כרם. so די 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 נייע harvest וואס איז כלאים. איז אסור. יא, ס'איז אסור. יא. so דו נעמסט דא רש"י'ס משל איז חיטה מיט עדשים, so צוזאמען טאר מען זיי נישט, צוזאמען טאר מען זיי נישט איינזייען, right? so פרי עם פרי טאר מען נישט, פרי עם האם פארשטייט זיך מעג מען יא, און חיטה מיט חיטה עדשים מיט עדשים לחיים טוב מלשלום. די לייגסט עס צוזאמען איז א פראבלעם. כלי זרעים מוכיח שאסור פרי עם פרי ומותר פרי עם האם. זאגט די גמרא, כלום נאסרו פרי עם פרי אלא על ידי אם. דהא חיטה ושערה בכדא לא מיתסרא. גמרא וואס ווילסטו? די גמרא אזוי, כלאים איז דאך אסור. אדער אדער סתם כלאים, אפשר רעדן פון כלאי כרם, any כלאים איז אסור. כלאי, any כלאים טאר מען נישט איינפלאנצן צוזאמען. זאגט די גמרא, דא זעסטו א מציאות אז די פרי עם פרי, יא איך וויל דיך ברענגען א ראיה אז פרי עם פרי איז מער חמור ווי פרי עם האם. אונז אלע, אונז האמער basically, די גמרא האט אוועקגעשטעלט א יסוד אז פרי עם האם איז מער חמור פון פרי עם פרי. יא דאס איז די גמרא דא, פון דא האט מען אנגעהויבן. פרי עם האם איז אייביג מער חמור. וועגן דעם א קי מיט איר אייגענע מילך וואס דאס איז פרי עם האם איז אייביג אסור. קל וחומר פון לא תבשל גדי בחלב אמו. right? ווייל דארט איז פרי עם פרי. ווייל ווי זעה איך? ווייל ביי עוזב את בנו זעהסטו אז פרי עם פרי איז קל, און ביי און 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 איז מער קל פון פון פרי עם האם, איז קל וחומר, לא תבשל גדי בחלב אמו, איז זיכער טאר מען נישט די מאמע. האט די גמרא געברענגט אויף דעם אפאר ראיות ווי איך זעה אז פרי עם האם איז ווייניגער חמור. ווי איז פרי עם האם ווייניגער חמור? האט מען געזען א פרד, א פריי, א סוס בן סוסיא וואס האט א ברודער א פריידע, יא, א שוועסטער א פריידע, און די גמרא האט צוריק געווארפן פון די פרד'ס פערספעקטיוו, נאכדעם איז מען געגאנגען צו עבד בן בן שפחה, און מ'האט געזען אז יענץ איז נישט קיין ראיה, און די גמרא try ט יעצט זרעים, ביי כלאי זרעים איז פרי עם פרי טאר מען נישט, אבער יעדער איינער פרי עם מעג מען יא, זאגט די גמרא שכוח, וואס הייסט פרי עם פרי טאר מען נישט? וואס מיינט פרי עם פרי טאר מען נישט? די גמרא פרי עם פרי טאר מען נישט מיינט אויב דו נעמסט ביידע אמהות און דו ביסט זיי משדך צוזאמען, כלום לא נעשה פרי, פארוואס איז דער כלאים אסור? נאר וועגן אמו ווייל מען האט איינגעזייט ביידע אמהות אין דער ערד. נו, דאס איז נישט קיין חשבון פון, פון, אוודאי יעדער איינער באזונדער אין א אנדערע פארם איז מותר. אבער ווי אזוי ווערט כלאים? כלאים ווערט נישט פרי עם פרי, כלאים ווערט פון די אם, נישט פון די פרי. ווייל אין, אין, יא. אלא אמר רב אשי, פיין, א נייע מהלך. משום דאיכא למימר, מה לפרי עם פרי שכן שני גופים. תאמר בפרי עם האם שכן גוף אחד. אה, דאס איז די פירכא. אה, זאגט די גמרא, ניין. יעדער האט געמיסט די boat. פארוואס דארף מען האבן א פסוק פארוואס קען מען נישט ארויסלערנען פון פרי עם האם פרי עם פרי? ווייל דו ווייסט פארוואס לא תבשל גדי בחלב אמו האט די תורה גע'אסר'ט פרי עם פרי. פארוואס? ווייל ס'איז צוויי אנדערע, ס'איז צוויי אנדערע entities. בשר מיט חלב איז צוויי entities. וועגן דעם איז עס אסור. אבער א מאמע מיט איר אייגענע מילך איז איין גרויסע גוף. ס'איז אזוי ווי זאגן דו קענסט נישט קאכן א שטיקל פלייש ווייל יעדע שטיקל פלייש איז געמאכט פון אנדערע א פרי עם האם. עס איז נישט דא אזא זאך. היות ס'איז איר אייגענע מילך איז עס considered א part פון איר. און ממילא דו קענסט נישט אסר'ן א פרה מיט איר מילך אן א פסוק. ווייל מסברא וואלסטו געזאגט אז דו ווייסט וואס די תורה אסר'ט נישט אשר בחלב אמו ווייל ס'איז צוויי אנדערע entities און וועגן דעם טאר מען זיי נישט קאכן צוזאמען. מה שאין כן א פרה עם חלבה וואס איז די זעלבע זאך וואלט מען יא געדארפט מעגן ווייל ס'איז איין גרויסע זאך, ס'איז איין גרויסע, ס'איז איין גרויסע חפצא. און וועגן דעם דארף איך א פסוק אז אז ס'איז א פראבלעם. חלב און בלוט איז טאקע נישט קיין איסור צו קאכן. ס'איז צו עסן, נישט קיין איסור צו קאכן. און זיי נעמען פון דא אן איסור צו קאכן איז וואשע גדי בחלב אמו. נישט יעדע זאך איז אסור מעג מען נישט קאכן. ניין, אבער דאס איז אנדערע זאך. ס'איז נישט אסור צו קאכן א חמור. דו ווילסט קאכן א חמור? נאק yourself out, קאך א חמור. די תורה מחדש געווען אין בישול בשר בחלב. יא. טארסט נישט עסן. דא. יא. anyway, אונז דארף מען דא ענדיגן ווייל די טרייבער איז אנגעקומען. יואלי we miss you. זאלסט זיין געבענטשט enjoy your trip.